Ka 8 tarik uni u bnai da man ka wow sah kynmoo ya ki khon Niamtre ka Seiñraij Ummulong, West Jaintia Hills, heiwa da ye wow wai ya ka yung walieh ka Seiñraij Niamtre Ummulong, deiwa emlang u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar kam u kongsan, wa u MDC ka Moodymmai Ummulong Constituency u Jessie Suiam kam u symbud kongsan. Ha kani ka sngi da emlang u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u President ka Seiñraij Jowai u Hercules Toi, u Daloi ka Elaka Nartiang u S Lamare wa kiwi. Da pynman ya ka yalang wa tbian ha yung walieh ka Seiñraij Ummulong, heiwa ya ka yalang da pynlai da u Rilangki Siang, uwa man kam u Vice President. Wei da yoh ya ki ktien ngooh blai na u Knermiki Passah uwa man leh u Chairman ka Chlem Sikai Niamtre ka Seiñraij Ummulong. U General Secretary ka seiñ u E Rymbai hawa khana ya ka parom tbian da ong u, wa ki warim wajah na Jowai da mih ki wow chong chnong, wei da sdang ya ka seiñ ha u snem 1909, deiwa kynthup ya ka kur Shylla, Lalu, Kyndiah wa ki War. Wei da seh chipor ya ka Seiñraij hajan ka yung club ka chnong, wei hadien ini hawa pyrkhat bha da rai ki wow chna noh ya ka yung walieh, wow pyndep ya ka Bamphalar wa ka Behdieñkhlam. Ya ini i thaw wa da chna ya ini i yung walieh wa katni toh iwa da e sñiawbha na ka Bih Passah wa ka Mariam Passah, kiwa da e thaw makna nadooh u snem 1968 wow sdang chna ya ini i yung walieh. Wei ha u snem 1990 da sliah ya i yung warim wow sdang chna ya i yung walieh wa thymme. U Jessie Suiam da ong u wa dap u dei sñiawkmen wow em bynta ha kani ka sngi, deiwa kyntu ya waroh ki khon ka Seiñraij Ummulong wow pynneh pyndap ya ini i yung walieh, wei dang emkaam chiboon i e yarap neibynta kani ka yung, khnang wow pynneh pynsah ya ka dustur riti. Da kynmoo u ya ki snem wa da lai deiwa e khublei ya u Tre Kirot u wa da yah luti wow pynneh pynsah, wei wow pynmiat ya kani ka yung, khnang wow neh ka burom yong ki hadien haboon. U Sniawbhalang Dhar wan ong u, wa i chna ya kani ka yung walieh ymtoh iwa suk, deiwa ong u wa kani ka raij nadooh ki khynroo wa ki manbei manpa toh kiwa kreh chitom, da pynrap u wa i yoh ya kani ka yung toh i dak i jop kam ka chnong. Da yaroh u leh ya ka chnong wa em ki i yatylli hapyrdi ki bru wa ngait ya jar jer, i ngait niam, iwa pynyoo ya i synchar paidbah iwa man salonsar, deiwa kyntu wow pteiñ ya ini kam waroh. Chooh chooh da ong u wa sñiawkmen u wow yoo leh yei wan chimbynta na ki chnong na jan na jngai, wow wan cha kani ka thaw ha kani ka sngi. Deiwa pynbna leh wow e yarap 10 lak cha ka Seiñraij Ummulong, wow pyndap yeiwa emkaam ha kani ka yung walieh. Kiwi kiwa da klam ha kani ka sngi kynthup ya u Waheh Chnong ka Ummulong u L Lalu, u Hercules Toi, u Puramon Kynjing, katwa ya i kyntien khublei da yoh na u D Shylla uwa man u Secretary ka Construction Committee ka Seiñraij Ummulong. Da wai paidbah leh ya ka thup sah kynmoo wa da pynkhreh da ka Seiñraij Ummulong, wei da pynphuh pynpheiñ ya kani ka sngi da i rwai i chat na ki khon ka Seiñraij Ummulong. Tæ sñiawthooh i, wa la ka chnong dang ka chnong ka Raij Ummulong, kamon u dep i kat kani ka hall ba, por chong ki 10 lak klur na klur. I dang bor ba klur ka man kani. Ka jingkhublei u kyrpang i ka Ummulong waroh ko i ti lang ini. Mi kani. Nga tip wa em ko i dei cement, em ko i dei Ummulong. Kitu toh ki dak skum sini ko heh ka chnong. Mani ko jok ni ka sngi. Khublei chibun, yow ya man ha ka jong ki man kam ni ba ni chikmat. Jan u man ni ko sah de, u man ni ko chah yow ba nya ki yow. Kam ong ini, i nong chibynta ba ki, Raij Ummulong da man ki ko em ha ba grau heh daw san step ko ki. Da yoh ni ko heh ko sir ko kat kani ka yung walieh, ko da sah nam, hynrei bun sien ju ong ki heh wa kam ka kari the suk sa. Hynrei wa eh ko sa ka bai repair bai petrol. Da ka yung walieh, lane ka yung blai, lane ka yung walieh, ymtoh kamtæ. Mang bun mang sa jaw ri ko. Sumar ni ba, duna ju. Hynrei em ka man la katæ la. Ki nongsumar, ki nongrap pateng. Khamtam u syndong ya ka yung, kam syndong yung chong yong phi. Nga ju yoo bun bha cha nongkyndong iwa dang ba bai sñiawthooh. Lada chna ka yung skul lada la dep da chong da ka basi, da chong da ka blang. Ha yung kolong le, lada slem u dep, ha yung bun sien da man yung yakhlieh, da man yung dih beer, da man yung dih khet, da man yung pynban yung jakhlia. Hynrei sñiawsuk u wa kani ka chnong Ummulong i tæ ymtoh man. Ymtoh man ki. Em i ka patience, em i ka ngai sa. Tæ em i ka memorandum sa kajak ka ong rabu ma secretary ni. Na ong tu memorandum nong nong che na em i ba sa kajak. Tang phær, yoo ha pai ap tu yoo jan de bi, sa jan si mala bo si jan, bo i man si plong. bim electrification lane ka sap sap. Tæ yow bai u dep phi kawa e phi 10 lak tu snem. Yow pyndep ya ni u sai, u sa kha yow man. Tæ yow kwah u klam u tæ ni ba sa thu yow to yow kwah u klam u tæ le. U tre u nongbuh nongthaw i. Hawa pan i ni khana. Ka rta ka yong kiwa da khian, ka ki kam ka yong ki, booh ki u Ummulong wa sah ya ka pateng. U neh ka dam ka burom, ka pateng wa katni, bad ka pateng ka daw wan. Yaroh ya phi, nadooh President, Secretary, nongpynlai ki dkhot yong ka Seiñraij. Khamtam ka jingyato, pynlai, bad pynlai lynti ya kani ka yung wa leh, ka yung wa em burom. Ym phær da ka i ka da wan liang. Kani ka yung ka da tei kani ka sngi. Ka da yoh wai chibun ki jingeh. Hawa tæ nadooh ki snem, ka da ap ki snem, ka lai ki tæ. Bad hadooh kani ka kynta ka tæ. Chibun ki rai eh, ki rai da. Kiwa phi bad ki kam kiwa eh. Kiwa pyntoh pynbiang, kiwa pynchna, bad hadooh kani ka kynta ki em ki katæ. Ong ka tæ na phi leh ki kam ka khajiak tam. Neibynta ka imlang sahlang, neibynta ka jingbha ka jingmiat. Hawa pynsah pynneh ka riti ka dustur. Phi leh phi yow mawjam mawmer waheh tam hakhmat ki. Nga e ka jingyaroh. Wa neini shakhmat, kamwa da ong wi ni ki rangbah, la da lai. Da yoh e kat kani ka yung, ryngkat ka kti ka yong u tre, u nongbuh u nongthoh. Da e wi phi ki met kawa koit kawa khiah. Da e wi phi ka long ryngieñ kawa jrong kawa bha. Da e wi phi ka akor kawa burom. Wa wanrah phi kat kani ka yung. Burom ka nam u neh ko ya ka Seiñraij Ummulong, bad khamtam u ri u pule ya ka dustur ka riti, kamwa phi lam phi Niamtre u pule khamtam neibynta ka imlang sahlang ha u neh ka riti ka dustur. Wa i trai to u pule ya i tre. Nga sñiaw burom, 2005 em, cha kini ki thaiñ. Hynrei yow dang duna, chibun na u paya. Hynrei ha kini ki snem u poi katni 23, yow nang. Katæ toh le yow, yaroh ka dep, yow tre,